Papagayam na imbag nga oras yumanen. Siyak manan ti pagayam yo ni manang yo biyanang amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak ngayon kay panagbuy-buya kan panagdengdengag ita akan ito. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama kanibasa ita kat manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan Alisa. Ngam sakbay na, kablawan tay pay da Ma'am Rosie Dakayanan, kastamatan kani Arlene Palentino, ni Aida Garcia, kani Lartisabal Rofel, kastamatan kani Irene Grace Morales. Kastiman ti surat ni Pagayam Lisa. Dear Manang Biyanang, ilingad na kumay tinagan Alisa. May papan iti inami iti kayat ko nga istoryaan kan ka. Adda pwesto may iti palengke. Pagtagilakwan iti prutas kanat natang. Agaabay dagiti pwesto me. Pwesto ni manang ko kan pwesto ni nanang me. No kaano abimakat ni nanang me isumad ti panagpaspaseksina. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumuwara kaon paran inakagtrabahon. Ewan bakit? Hey, bagay kumutlaang to'y badaw paran. Day to'y short pan kan tube ko. Kita man. Ah? Ewan bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, papana ko. Tanay, aldawen. Aginaw kan tunwan, kan aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam? Well, hindi matungpal. Kan agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sangputakin tun malam. O sige, ariglado ba kay? Tungpalag amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Naladaw la siguro Inawagak ni tatang, kat kunanamot anasa paarim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na ano di pa'y lamang luka. Ay, huwag nga ron Sapay na pintas tayan ti pwesto ni nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adahalan ti ayan na. Wen nga rod, sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, wada sukit Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo kit di Nananahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni nanang. Ay, itay pa yan nanang. Ape anala daw kayo. Ay na. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adu gayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun nanang. Ay, didak ba nun pakibiyangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaang anak, isu nagsuotak iti kasoy. Isu baybayan dak, wine. Ginay, anyat sida inyo inton rabi ay. Gumatangak to iti bangus, ta isigang kuman nanang. Ay, ilak amyo man jay amayaw iti sidaan na anak ko. Marabianak ngamin nga agaawid. Ada papanak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala kasarita ka tao. Napatigabanag ti pagsaritaan, may. Anya? Uy, iswa padigwan yun tuman jay amayo iti sidaan na. Tapno saan akasla na kaasay ijay balay. Oh, adto iti sidaan nyo tatang. Mangan kayon. Agyaman anak kaw. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din iti ruwarday jay. Isamangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag kumantatang. Apay, kanayon ay marabyan nga agawid ni nanang. Man nga agawid itinasapal ay jay. Papapanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa arumwar sa marabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat at pwesto na.
Anya nga inaldaw? Kuno dapat tay aldaw sana manglukat iti pusto na iti palengke? Anya, inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito yung balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tay dua aldaw sana nang lukat iti napanalawas. Anya, Napanan na nga tanga iti daytang aldaw. diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputin nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man iti kasjingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusin pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngam kaslakay kayat namot. Bayam, ano kas dyan ti pagragsakan na Jenny? Apaan nagnupakibiyangak? Anya? Patpat gag kinayaw. Kit numabalay, dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan nyo ngamin iso akas jay. Barang da kayo tidenggan na ah. Ay na, di nakmiladenggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Dak maaramid dito Jenny. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nanakalaan na kanyak. Jima kunam kadilatan. Nabayagan nga agdidita. Ang nanapay ti awag mo kanya. Anya nga rod ti, kahit mo ayawag ko kan ka. Panagrespeto lang mataan, Nana Jima. Ay, awagan na kiti, darling. Wano loves, wano sweetie, kasjay. Wano, babes mo iso. Sana makadlaw dan ano kasta tiyawag ko kan ka. Ipulong datakin nila kay mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawam. Limod laeng ti relasyon ta. Iso adita ipadlaw nana. Awan mo't makanggag ka data dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo laam mo Ang mga no ada CCTV dito Nariga to Iso nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Ay, sige garod. Sika ti makaamaw, Roland. Mano tinaglakwam ita iji pwestom, Nana Jima. Jack pa'y binilang. Yag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Ha? Anya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito Kit makita data. Narigatan nana. Hay! Agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel ngam ultimo ag kabuteng mo may. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sama ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapud mo dahi tayo bagbagang. Inaram ka pa'y nga ron, no, kadurman ka. Amumat nga ay-ayatan ka, Nana Jima. Ay, kanayon mo nga ibagati kasta. Ngam di mo pa'y pinaneknekan apulaos. Anya pa manaknak ayati kayat mo. Kanayon mo ti panagkuyok sa. Alala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga road-rolan. Sige. Mabitla nga. Taidipag ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal. Pumimpintas ka mo. Ay. Kastaya, paran. Ay, agyaman Ubing ka pa'y bakal. Agyaman manay. Ay, gagangay na.
Kasta talaga, no inspirada uti may sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga, Rod. Siya nga asawam. Yak pa'y masangon, tagpapukis. Gapo iti kinabisik, idatalon. Mala, sana balitan napintas to'y asawam. Nagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas. Manang Jenny, adaman ninja lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Ayun. Asino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diya ka mo Tati amok idikot customer laeng ni Nanang dayta. Gam pasaray agtugaw maten. Wan nga Rod Mabayag nga agtugaw dita numapan. Wala. Asino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni Nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jema. Ha? Ke papanan yung ay Roland. Mapan kami kano ag beach, Nana. Na, kasta aya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, Ming. Ay. Bayam, ayun ton maminsan. Duatang ag outing. Mapantay iti adayo aluga. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag holding hands. Ay. Agpaisam. Kano nga'y? Into na da kwartam Ah? Aywen, awan kwarta kabalunag, Nana Jima. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Oh, ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo tala. Anayam 5,000, Nana. Anya? Alan, nakapimpintas ka ba yun? Isu amain inlabakan ka. Kapo iti kinasimpot mo kanya. Alan, Nana. May sapay. Hey! Inagkamot ng tidakulap kurulan. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, aglakla ko, Nana. Tanda ti panagayat ko kan kanayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti ag-agkam. Kat umdasan apakaragsakak tay tarulan. Gapo, talab na lab ka. Alam, anay mo na 5,000, Nana Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka day. Jima, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayon na kunti kwartam, Roland. Aglakla ko iti pipino dayjay. May agsingsinger. Ipaw-pawit na lang ngamin tila ko na. Kanayon nga umayag singer. Wun ta installment kat nga road ti pamayak nga agbayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano aya tabak-apak pailaan. Ay saday. Anusan na ati umay agsinger. No sana makaanaw. O di itod na iti sa bali ti pipino. Wala ko na. Anyat gatangam tito'y mall, Manang Jenny. Tayman ipagpagatang di ka anakam nga usaran da iji pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan da kita anak ta. Penak bumatang iti tsinelas ko. When, honey? Ha? Manang, mabigbit mo da siya lalaki. Dayjay matay kanayon amapan iji pwesto ni Nanang. Wan manang.
Ada gayam anak kanasawa na? Huwag nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih malaman. Ipasyar na mo't siguro ti pamilya na. Andito yung mall. Oh, anya. Umdas ka din day ta 2,000, Roland. Ha? Uwan na lang, Jima. Agya mo na ka. Na naman na. Ay, Jima gayam. Agya mo na ka. Ay, adon tinaititid mo akwarta kanya. Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jima. Bay am day ta subad-subad. Roland, at ta ibagak. Anya dayta? Kayat ko na sinaan ni paran nga asawa. Anya? Abay ngay? Inja nga ron ay ayatunan. Sus. Inja kayatan na makita ti panagrup-rupa na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaedanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin na tamot jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagus mo Ta birukan nak ni nanang ko iti balay may. Anya, Sarungkaran ka lang iti aldaw no rabi, jak mabalin ti maturog iti dagus mo. ay ko. Okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagus ko, wine. Well, yung malum tiyo umay ko. Tapos tuntuno at dan koleksyon mo iti pwestong. Sige karon, tas sina ako di paran. Ure di mo sinaan mo takasi mo di lakay. Ay, basta sina ako. Upay kaya ka sa kibagbagam di mabakay. O mamuk ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan. Tanagbaw-bawon ti panagayat ko ken ka, paran. Sa nabali, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito nga aramidam kanya di mabakay. O mo nagbasulak keng ka. Nakasingsing po ita magkeng ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga sanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak, kabkabilon nak, bugbugkawan nak, kan parigatan nak, itibaon. Saan nakasta ni tatang, nanang? Ikunam ngam di yu lamaw. O di yu lamaw, ti kinaulpet, ti amayaw, no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak, jaklay bagbaga kada kayaw. Itala amay bagak, tajak ka maulanan. Isupag nga siyaw, tadidak pakibiyagan, niti kayat ko nga aramidan. Kayat kumot ti agbalin anawayahan. Kayat ko ti agbiyag nga agmay-may sa anak ko. Jakpat siya na maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya Alisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipod ubing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang di ta pwesto na. Tagsarata matan. Ha? Apay manang. Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isa surutan taman iti liman. Manang, lalaki akanayon amapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito yung ta lalaki. Ay, aglamang taa. Di kagpakpakita, tapaliiwan taman ida. Wen manang, simrakan iti balay simrakan ni nanang. Umay ka, aginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang, huston samot ti atap ko nga da relasyon da ka ni nanang.
No kasta, agpada ta iti atap, Lisa. Diyak lang bagbagakan ka, tawan pamanagnak ko. Ay na, nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng manang. Kat ita, mapansamot tan ti atap ta. Agpay sunsamot manang. Ay, Roland, adda tao. Mabit laeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga numakita dak dito. Pag lumangak ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa ilaang di ta sirok ti kama, Roland. Sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kadwak a lalaki, kaawan ko nakmait. Kas makita yung mait, agmay-may saat dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asimrak dito di pagbagayo a customer yun, nanang. Wan nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuma naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay, At da relasyon nyo iti dayja lalakian niya, nanang. Mala, aklunog man la ti agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kanirulan. Anya? Ala manang! Saan kumawa at ilay bagbagam ana na Jima? Pasensya kayo, no naglimang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kano saan apod mo ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me? Na! Apay nga yakas tamot tan ti ibagbagam rulan! Agpasumay. Aggayam talaang nana. Pudnaw nga agkuy-kuyog ta. Ngam awan mo aramidan ta. Ultimo holdingan skid di tar aramidan. Apay nga ron nga da ka dito eh. Wen, taad da utangal kininana Jima. Wen, aklunag. Adon dinaitid tinayo kanyak. Ngam bayadak nuisot kayat yaw. Ay, apay nga yakas tamot tan ti ibagbagam rulan. Hinayat ka pa'y mo nga raw di ti kastaunay. Sikalaang ti mga yaat kanyak, nana. Inalaang ti pangibilbilang aking ka. Ina, Anya? isuot no di mo magkungkuna. Sige, bayadak, nagitid mo kwarta kanyak. Kit apaman ang makabayad aking ka. Sana kung nagpakita aking ka. Anya? Kuna na abaraw, gamadamo gaya masawa na. Nagpalilaw kiti day jaya lalaki. Ala. Pagnakman yun dayta, napasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan tirumbang apagbailam, di mabakay. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakay. Ang yaman na para nasawa. Pinakawan nga rod ti amami ni Nanang May. Kat naurnos damanan ti bagbagida. Naragsak kami tauray kaskasanaw na isublimot laang ti sigod a kinaragsak dagiti dadakkel May. Naminsan laang nga nailawan ti inamay kat di nan inulit dayday nga inaramid na. Alakastan ti pagayam mo, Lisa. Ay ka nasaya tunay ata na urnos matlaang ti amin kadagiti dadakkelyo. Anya nga ikat nakulapan mo nga rod ti panunot ni nanang yaw. Nabulsak ka na yata ko nada. Kat dandani na pa'y sininaan ti amayon. Gapulaang iti dayja alalakay. Nga uray kwarta laang ti habol dayja alalakay. Alilata. Lab na kanulata. Tinasayat, nagsinadamot lang, kat naurnos ti amin kadakwada.
Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Lisa. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen.